tadi di bawang tadi, seng manyapu. Ibu Novi, how are you? Kiper. Kiper. Hati tangan, hati tangan. Ah, jangan jauh. Hati tangan. Tangan main. Ayo, ayo. Satu tiang dua. Dari. Dari lihat tiang dua sa. Sorry, sini. Tengah nih. Tangan, hati-hati tangan. Itu lah. Terjadi gol pembuka dari Ambon Naga FC yang dicetak pemain dengan nomor punggung 9. Skor berubah menjadi 1-0. Acil, Acil, jang talalu, eh. Jang talalu. Poko, poko ke sana, poko ke sana. Al, main orang dekat, main orang dekat. Bagus, positif. Allah. Hati-hati tangan, hati-hati tangan. Habis, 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 habis. Wih, Tangan muka sa, tangan muka sa. Bola seng kaluar, Nicolas kaluar. Nicolas mo kaluar. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Depok Selat FC, masuk Baron dengan nomor punggung 05, keluar Darin dengan nomor punggung 12. Sabar, sabar. Mama, siapa papa, Mama? Mama, siapa papa? Real ka Barca? Apa? Kita Barca. Ka Persib. Siapa itu? Real ka Barca? Barca. Real. Barca. Oncom FC. Jangan talalu bola, jangan talalu bola. Mereka berdua. Halo. Langsung kanan, langsung kanan. Haleluya. Main jam kedua. Iya. Alam seleksi. Aduh, kayaknya yang pegang juga. Ya. Kenapa? Banyak. Jangan sampai, jangan sampai. Ini yang pegang. Iya. Tuh. Bisa dia pegang itu, Brando. Kiri, Al, kiri, Al. Kiri, deh, satu orang, deh. Al. Datang lagi ke atas, tempel lagi ke atas. Terjadi gol kedua dari Ambon Naga yang dicetak pemain dengan nomor punggung 11. Skor berubah menjadi 2-0. Tahun haleluya seng bagara. Ayo, ayo, tambah lagi, tambah. Sini. Tekan terus, tekan. Tekan terus. Alas, ikut, lawan. Pukul, pukul, lawan, eh. Aja sini. Aja lah sini dua. Tuh, Alin. Ini pemain terbaik nih. Bagus, enak dua. Jangan lewat. Acel! Masih mundur dulu. Tangan, hati, tangan. Sudut. Ayo. main. Weh, jang dua orang. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Ambon Naga, masuk Eji dengan nomor punggung 10, keluar Acel dengan nomor punggung 2. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Deppa Selat, masuk Medri dengan nomor punggung 16, keluar Jovi dengan nomor punggung 25. Berakhirlah pertandingan antara tim Ambonaga melawan Deposlat. Pertandingan ini berakhir dengan skor akhir 2-0 dimenangkan oleh tim Ambonaga dan keluar sebagai juara yang ketiga.